Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu. Ah, masuaklah, Bu. Apo nan bisa ambo bantu, Bu? Jan panggia ibu lo lai. Bamak je lang. Ah, jadi nah. Apo kaba tu, Mak? Iko ah, amak nio buek KTP. KTP amak yang patang tu ma nyo? Lah abih dek kapuyuak, amak latakan di bawah kori tu ah. KTP ko, Mak, harus ado dek saluruah warga Indonesia nan alah baumua 17. Iyo, iyo, iyo. Amak lah bara umua Mak kini? Umua den? Iyo. 16 kalau den ndak salah lo, eh. Hah, onde mande. 16 bara lo umua Mak ko, ah. Lah karumuik sado alah, eh. Ambuik lah putiah, kok badan lah bungkuak. 16 juo kecek Amak lai. Iyo, 16. Ndak cayo pala ko, tapi 16 tabaliak. Ayolah, rang gaek dalang ko mah. 61 namo tu mah, Mak. Ah, itu nyo. Labiah mudo diri den saketek, Jang. Ah, tampek lahia Mak di ma ko? Ah, tu lupo Mak lah, di ma Mak lahia dulu, Yang, eh. Ingek-ingek bana lah dulu, Mak. Kalau ndak salah, lahia den di kampuang ko juo, Mak. Ah, tu. Tu tanggalnyo? Tanggal 21. Bulan? Bulannyo, bulannyo, Mak? Bulan Lamang, urang malamang-lamang. Iyo, bulan Lamang. Bulan Lamang ko takana pulo dek ambo, apo ko, Mak? Iyo, itu bulan Lamang, antah bulan Sumbare lah. Sumbarangan je lah. Hayo, paniang den ko mah. Namo bulan tu Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember, Mak. Oi, tadi yang lah batanyo lah den jawek. Kini yang sanggah pulo jawek-jawek den tu. Ah, buek se lah KTP tu dek ang sorang, dak ka buek KTP den nanti. Nah, tingga lah di siko. Oh, Mak, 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 tunggu dulu, Mak. Indak, jan ang umbua-umbua lah den lai. Indak. Takal indak, tetap indak. Onde, bilo badaso urang gaek lai, nanyik si gulo, eh. Nanyik si ampir panih, lah paniang duo urang gaek parabo ko nah.